Wari enda siperingati me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e, e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangan orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Asa bancina tedis kita kerina. Mari sipuji Dibata, ibabai song leader. Mari ukurta. Masuk kita dalam ibadah. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si mebebasken manusia i bas doni nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pegegehi manusia njagai kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi Anak e mbebasken kam, maka tuhu-tuhu me kam enggo ibebasken. Johanes 8 ayat 36. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende ipandu song leader. Perpulungen banci kam kundul. Bengket kita ku bas responsoria, puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Keleng ate Dibata erban kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa ganciken kita ngalahken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si reh kal ergana man banta. Pujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasan i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta baba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekakenNa gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekaanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhiNa kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup jaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Mari sipuji Tuhan alu rende ipandu song leader. pengasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga nge perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata sedekah enda. Paksa teneng. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Paksa teneng. Mari dage sipindo gege ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negarata alu ras kita rende ipandu song leader. Asa bancina perpulungen banci kam tedis. Kata Dibata si njadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidap pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta. Nina Dibata man banta, Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Sipuji Tuhan si enggo mereken gegeh man banta alu rende i bas Kitab Ende-enden ipandu song leader. Mari ku Yesus dahi pedas, begi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masa kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus si perkuah, isampatina la pempulah, ipulahina tendinta e, maka terkelin nge. Senang meriah ukurta kepe, adi masa kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Perpulungen banci kundul. Bengket kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena i bas Kitab Matius 24, si oge ayat 4 seh ayat 14. Matius 24 ayat 4 seh 14. Bagenda katana, Erjawab Jesus, "Jagalah gelah ula kam pakpak ibahan kalak. Nterem pagi kalak reh i bas gelarKu nina, 'Aku kap Raja Penampat si ipadanken Dibata,' janah nterem ibahanna jelma pakpak. Ibegindu pagi sora perang ras berita kerna perang i bas ingan si ndauh. Amin bage gia ula aru atendu, sebab kerina si enda arus jadi, tapi e pe langa bo seh ku kedungenna. Bangsa pagi ngelawan bangsa, kerajan ngelawan kerajan, i ja i je terjadi kelihen ras taneh pe linuren. Tapi kerina enda permulaan denga nge, seri ras pengerjapen mesui sangana kalak nangging mupus. I bas paksa e pagi kerina kalak rate saget man bandu erdalanken Aku. Isiksana me kam jenari ibunuhna. Nterem pagi kalak murtad, si adun ras si cian-cianen. Reh pe nabi palsu erbanca nterem kalak pakpak. Perbahan reh buena kejahatan, e maka nterem kalak reh ngurangina kekelengenna. Tapi kalak si megenggeng seh ku kedungenna terkelin kap. Janah kenca Berita Si Mehuli kerina kinirajan e iberitaken man manusia i belang-belang doni enda, jadi saksi man kerina bangsa. Kenca bage maka seh me kedungen nai. Ketuahen kalak si megeken Kata Dibata dingen makekenca i bas kegeluhenna tiap-tiap wari. Haleluya! Haleluya. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. I bas wari kemerdekaan bangsa Indonesia, kami pulung i bas rumahNdu si badia enda. Kami bersyukur, Tuhan, 78 tahun Tuhan sudah mengantarkan kami ke dalam kemerdekaan. I bas si enda kerina ngataken bujur kami, Tuhan. Setiap pemberian dan anugerah yang Tuhan berikan bagi kami. Tapi ajar kami, Tuhan, dengan tuntunan Roh Kudus-Mu, supaya kami mampu mengisi kemerdekaan yang Tuhan sudah berikan kepada bangsa Indonesia. Karena kami menyadari banyak kesalahan atau ketidakmampuan sebagai bangsa yang takut akan Tuhan untuk memberikan yang terbaik untuk mengisi kemerdekaan ini. Tuntun kami dengan kebenaran firman-Mu yang kami mau dengarkan pada pagi hari ini. Engkau pakai mulut bibir hamba-Mu untuk menceritakan apa yang Tuhan inginkan dari firman-Mu. Kuasai kami dengan kuasa Roh Kudus-Mu, Tuhan, sehingga kami mampu mendengar dan mampu hamba-Mu bercerita tentang firman-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas 17 Agustus, e me wari kemerdekaan bangsa Indonesia ke-78 tahun enda. Mari dage sibuka pustakanta, firman Tuhan yang diambil dalam kitab Ulangan pasal 20 ayat 1 sampai dengan ayat yang keempat. Mari kita membuka firman Tuhan yang diambil dalam kitab Ulangan pasal 20 ayat 1 sampai dengan ayat yang keempat. Kuogeken kata Dibata enda man banta kerina. Kerna perang. Adi lawes kam erperang ngelawan musuh-musuhndu, ula kam mbiar. Aminna gia idahndu gereta kuda ras kudana, dingen tenterana pe nterem asangken kam, Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, si nemani kam. Ope kam lawes erperang, sekalak imam reh ku lebe ngerana man tentera e. Begiken, o kalak Israel, i bas wari enda lawes kam ku peperangen, ola kam mbiar man musuhndu, ola kam gentar, ola bene ukurndu. Tuhan Dibatandu ngarak-ngarak kam ras mereken kemenangen man bandu. Terjeng i jenda kata Dibata man banta kerina, merdeka! Merdeka! Luar biasa. Aminna pe la kita nterem, tapi semangat kemerdekaan 78 tahun Indonesia merdeka masih melekat. Me bage. Jadi adi idah kami ndai orang tua kami Saitun, adi rende kita ndai Indonesia Raya ko kune ndai wajah Saitun ras kita, mereka lebih meresapi ya daripada kita orang-orang muda. Kata Dibata yang menjadi renungan kita pada hari ini berbicara tentang Tuhan yang memberikan kemenangan. Jadi memang i bas wari enda wajar kita ngataken bujur ya. Jadi kalau orang muda berbicara tentang kemerdekaan tanpa mengenal bagaimana atau merasakan ya, atau mengetahui. Adi merasakan, adi 17 Agustus, pasti nge ngandung si ikut merebut kemerdekaan ndai. Karena apa? Terlalu kejam dan terlalu sakit ternyata penjajah. Me bage. Apa yang bisa diperbuat adi kami, adi aku pe, adi 78 tahun ningen, Lenga bo seh aku umurku ku je. Adi aku pe lenga bo seh 50 tahun. Tetapi adi sinen sitonton i bas televisi, bagaimana rakyat Indonesia yang merebut kemerdekaan dengan hanya perjuangan semangat dan bambu runcing. Hebat kap e. Adi sinen nonton TV kita bagaimana penjajahan Belanda dan Jepang. Ih, kai pe la banci siban. Me bage. Igudami, dirampas apa yang menjadi milik kita. Me la banci sebebas yang sekarang yang kita jalani. Adi zaman penjajahan ndube, la banci kita erdalan je ate-ateta. Adi bas film, ya, adi orang muda itu kan hanya tertuang dalam film, Pendeta. Tapi kalau ada yang menyaksikan, orang tua yang menyaksikan, ikut dalam perjuangan, ngandung ia. Asal 17 Agustus bage 16 Agustus ngandung mengenang uga ndube, uga merenda tentera Jepang, ih, aku adi pernah kita ku Padang ya, me lit terowongan Jepang nina ndai. Terowongan Jepang i Padang ah. Di situlah bangsa Indonesia ipaksa erbahan terowongan ah ndai, seh gedangna. Labo kalak Jepang ndai mbansa. Tapi reh nina secara magicna, tahu ibu-ibu nina, sebab Moria kami merenda ku ja. Di sini sering orang suara menjerit terdengar nina. Itu artinya mistis ya. Engkai aku kita melihat segi positifnya bahwa begitu sakitnya di dalam jajahan bangsa lain. Me bage. Bagaimana pejuang-pejuang kita, orang tuata ndube merebut kemerdekaan tanggal 17 Agustus tahun 45, Indonesia merdeka. 78 tahun Indonesia merdeka i bas paksa enda untuk mengisi kemerdekaan dengan baik yang sudah direbut. Me bangsa orang tuata ndai merebut dari penjajah. Maka orang muda, adi nina orang tuata ndai, teruskan perjuangan kami yang sudah Tuhan berikan 78 tahun. Firman Tuhan i bas kitab Ulangen enda, maka siidah i bas kitab Ulangen enda berbicara tentang kata perang, ya, kata perang. I ja uga bangsa Israel itemani Tuhan erperang ngelawan musuh-musuh. Jadi memang kai si ikataken Dibata? Peperangan, sebab asum bangsa Israel masuk ke dalam tanah Kanaan atau tempat yang lain, mereka pasti punya musuh, ya, yang tidak senang terhadap kedatangan bangsa Israel. Atau bangsa Israel sebagai bangsa pilihan pasti mendapatkan musuh. Apalagi mereka menduduki tanah yang penuh dengan susu dan madu. Udah pasti mereka akan mendapatkan musuh. Tapi kai si ikataken i bas kitab Ulangen, i jenda ituriken maka adi lawes kam erperang, ula kam mbiar man musuhndu. Sebab nilai plus kalau kita tidak takut untuk melawan musuh, pasti kita mendapatkan kekuatan. Jadi memang trik adi kuidah naras merenda bas pendidikan Rindam, kubaca bukuna bage bas pendidikan. Bagaimana mengalahkan musuh nina. Maka adi tentera mis ngemopna, nina sergangna, ngelemahken temanna ndai nge, ngelemahken, ngemop nina. Jadi me enggo bene buyar otakna, jadi enggo lemah. Lang lukai pe, tetapi strategi perang nina. Ertina adi kita pe mbiar, Firman Tuhan juga mengatakan, adi lawes kam erperang, ula kam mbiar nina. Kalau takut lebih bagus kembali nina di moto tentera. Adi bas pendidikan, kalau ragu-ragu, kalau takut lebih bagus kembali nina. Sebab hal yang pertama untuk berperang sebagai tentara harus berani. E maka lo lit tentera la mpang. Salah pe ia mbi la ia pa, la mbiar. Kakin kekuatan mereka. Bas salah e pe ia la mbiar. Enggo ibereken ia pendidikan yang kuat untuk tidak takut dalam hal apapun. La ia lit sitik pe mbiar, kai pe la mbiar. Aku kadang-kadang rasa-rasa, kam kadendu, kai pe lo kam mbiar e ningku. Bas salah e pe kam la mbiar ningku. Bage kin kam iajari nina. Artina, firman Tuhan mengatakan juga i bas wari enda, kehidupan yang harus kita lalu jalani juga adalah medan peperangan ya dalam hidup ini. Labo ngenca musuh secara kasat mata, artina lit musuh bage sida, tetapi i bas zaman genduari pe banyak peperangan yang dihadapi oleh orang muda untuk mengisi kemerdekaan. Adi nai orang tuanta musuhna adalah bangsa-bangsa penjajah. Tapi genduari, la meren, gundari adi ukur-ukurken, lit denga nge penjajah e. Masih banyak. Kita juga terkadang tidak lepas dari keinginan kita kan, itu masih dikuasai. Sewaktu kita masih dikuasai keinginan daging, itu juga kita masih dijajah. Kita belum merdeka. Me lit kang anak-anak bas rumah tangga, "Aku kalau nggak makan ini nggak bisa makan," nina. Kayaknya itu juga terjajah itu ya. Kalau nggak kita makan itu emangnya kenapa? Makan yang lain kan sehat juga gitu. Atau anak-anak, "Aku adi la make sede, la banci aku kuliah atau dengan baik." Aku, anak-anak dengan prima, "Ma, aku kalau nggak pakai sepeda motor ini, aku nggak mau kuliah," nina. Itu kan jajahan itu. Lagi pakai sepeda motor, naik angkot gia me seh kampus ah. Dalani gia me seh. Adi erdalanlah kita. Kan masih kita dijajah. Apalagi zaman sekarang, waduh, sangat terjajah kita. Oleh apa? Gadget. Enggo nge kita merdeka i bas gadgetta. Me lit nge stres jelma adi la jemakna gadgetna. Uring-uringan, kayak udah stres. Jangan-jangan ndehara tenang ia la jumpa perbulangenna asal ras handphonena ia. Me. Atau sebaliknya, Mamre masih tenang kalau dia pegang gadget daripada melihat istrinya. Atau anak-anak, la persoalan dia tidak lihat orang tuanya, asal dia lihat gadgetnya. Lakin penjajah e. Lakin serangan penjajah e, walaupun mereka tidak menjajah dengan seperti dulu membawa tentara, memerangi, menembaki, tapi lakin tembakina kita dengan gadget kita, dengan teknologi, dengan pemikiran kita masing-masing. Lakin enggo kita sakit e. Kadang-kadang kalau kita berbicara, adi temanta Tuhan berikan kemenangan. Berapa menit atau berapa jam antara nande ras bapa ngerana i rumah, atau anak-anak dan orang tua, atau medak pagi-pagi bapa nande ras anak-anak megang gadget kerina. Ih, kadang-kadang enggo ka ngeri lang, adi litlah dahinta arah gadget e erbahan dahinta me lo dalih. Yang ngeri ngenen status kalak. Itu yang menjadi peperangan. Adi sinen bas kitab ogenta ndai, maka pengajaran-pengajaran sesat akan datang menghancurkan dunia ini. Me bage ndai. i bas kitab ogenta ituriken erbage peperangen i bas kegeluhen manusia. I bas nimai kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, banyak ajaran-ajaran sesat, guru-guru yang menyesatkan. Ih, banyak yang menyesatkan. Ula kari kita siakap benar, tapi tidak benar untuk mengisi kemerdekaan Indonesia enda. Me bage. Hati-hati bahwa banyak, adi ayat 4 ras ayat 5 nuriken banyak sekali reh ajaran-ajaran sesat. Sekarang zaman gadget, apa tidak mudah untuk pengajaran-pengajaran sesat memberikan kesesatannya bagi kita adi zaman gadget. E maka untung Saitun la tehna ka kerina gadget e me bage. Jadi terlepas dari ajaran. Lang kalau orang-orang muda, waduh, dia tahu semuanya. Tapi hati-hati. Adi nina i bas lawak-lawak bas TV nina, memang handphonenya pintar, sekarang manusia yang sudah bodoh nina. Me bage. Yang membuat handphone siapa? Manusia. Tapi yang dikuasai handphone siapa? Manusia itu sendiri. Bukan, artinya handphone si kuasai kita, bukan kita yang menguasai handphone kita. Kacau ya. Kacau kel. Jadi memang, adi kuukurken, kalau saya berpikir dulu, sewaktu saya punya anak kecil ya, atau orang tua saya mengasuh saya, lebih sulit zaman sekarang. Kalau sekarang, ih, la begikenna, cupingna pe la erpebegi, babahna pe la nari ngerana. Uga nindu, nda lalap kerina HP-na. Oh, ninta la begisa. Matana tertuang dalam gadget, telinga. Si luar biasa anak-anakta. Pakena handset tanna mah ndai ku telingana. Erdeping pe ngangu, ngangu, ngangu ninta, kai perlu begina. Ngeri ya, itu jajahan yang dibuat bagi kita sekarang. Apakah kita sebagai anak-anak Tuhan mengetahui itu? Adi nai bangsa Indonesia merdeka i bas penjajahan, terakhir me Jepang me bage. Aminna pe 3 tahun setengah seh kal suina jajahan Jepang ndai. Dan kita diberikan Tuhan kemenangan untuk melepaskan dari penjajah. Sekarang, Tuhan juga bisa memberikan kemenangan bagi kita untuk melepaskan dari ajaran-ajaran sesat, dari tuntunan Roh Kudus Tuhan. Bukan artinya adi sinen merenda, adi kita ngerana-ngerana, melala tik nari tenaga-tenaga manusia ini, pasti manusia dibuangkan, me bage. Tik nari sistem robot, kai pe manusia, la ipake nari tenaga manusia, enggo robot kerina. Uja nge manusia ndai, adi nai. Adi nen tol e, merenda lit denga jelma, gundari bas tol ndai pe enggo sitik nari ngenca tenaga kerja bas tol, me bage. Kai pe. Ngeri. Adi ukur-ukurken. Tik nari manusia la nggit nari ras manusia. Enggo ras robot ndai. Itu kan zaman. Apakah kita ngangkai si e? Adi anak-anak, sungkun min, sungkun dari hati kecil mereka. Apai nge riahen kapndu ras gadgetndu asa ras nandendu nina. Pasti dia lebih suka kepada anak gadgetnya. Iya kan? Adi ras gadgetna anak-anakta, piga jam ia ngasup? Satu harian 24 jam sanggup dia. Bahkan adi la nen, anak-anak juga bisa nggak tidur. Bangun, "Ih, belum tidur, matikan lampu," ningku. Matiken pe lampu ndai, ras handphone ndai, banci kang masuk ka, kuncina ka pintu e, me la banci nari. Main handphone ia bas gelap-gelap pe. Tapi adi ngerana ras kita ia, sibereken pengejaran yang benar, 1 jam pe enggo melas kapna ingan kundul-kundulna. Ih. La kin enggo pengajaran sesat e. Bas gadget meriah ka kin lit, lit game, lit ide, tah kai, tah kai deba kerina. Puji Tuhan, adi arah gadget ndai ia menghasilkan uang. Bisa juga memang menghasilkan uang, me. YouTuber kan banyak sekali gajinya. La kak seh ka kari ku YouTuber. Enggo setengah gila ka ngenca je. La ngadi jadi YouTuber lah. Puji Tuhan, ih, melala gajina. Jadi YouTuber pe la seh. Ku ja pe la seh. Itu yang kita perhatikan. Jadi man banta kerina, man adi orang tua, kita bersyukur ya, man kam orang tua kami, enggo berekenndu man kami arahen, man kami anakndu si nguda. Bagaimana mengisi kemerdekaan seh ku 70 tahun enda. Dan bagaimana kami orang tua si setengah perdalanen enda guna ngajarken anak-anak kami. Kita yakin percaya bahwa bangsa Israel guna mendapatkan tanah Kanaan, erperang ras bangsa si lit i bas ndiami tanah Kanaan, mereka juga dimenangkan oleh Tuhan. Me bage. Bangsa Indonesia menang dari penjajah Jepang, menang seh maka 17 Agustus dia kita merdeka. Tapi bas paksa enda, ajaran-ajaran sesat yang banyak sekali masuk dalam kehidupan kita. La perlu nari kalak luar negeri ah reh ku rumahta, la perlu. Tapi reh ia pengajaren e masuk ku kamarta, langsung ku rumahta. Iya kan? Zaman gadget ndak ada lagi yang membatasi tempat atau waktu, kapan saja, cuk, masuk ia. Jadi untuk anak kami yang masih muda, hati-hati ya, pengajaran-pengajaran sesat banyak sekali yang bisa menyesatkan engkau. Atau istilah genduari cuci otak mis, melala cuci otak ya. Banyak anak-anak muda yang dicuci otaknya. Kita enggo pebelin-belin anakta dari nol, dari kandungan sampai 20 tahun, lebih percaya ia dari pengajaran si instan ndai. Tading pangen ia nadingken orang tuana. Gelah masuk ku bas ajaran si la payo ndai. Kan banyak sekarang orang-orang muda yang masuk ke dalam pengajaran-pengajaran yang tidak benar. Cuci otak. Nggit ia mate untuk mempertahankan yang tidak benar. Tapi mari dage. Adi bangsa Israel pe banci menang guna ndatken tanah Kanaan, bangsa Indonesia pe banci menang dari penjajah. Kita pe banci nge menang. Sebab temanta, Tuhan Dibata memberikan kemenangan bagi kita. Baik dalam pengajaran-pengajaran sesat. Kita pasti diberikan kemenangan karena apa? Karena ada tuntunan Roh Kudus yang mengajari kita, sehingga kita mengerti mana yang benar, mana yang tidak benar. Roh Kudus kan mengajari kita. Lit denga. Oh, enda la benar ateta. Mis skip, adi la benar. Ula nari pertahankan, ula nari pakeken. Skip. Jadi mari dage, i bas keriahen ukurta, i bas kita ibereken Dibata kemenangan, maka kita sebagai anak-anak bebas sue ras invokasio bauk, bahwa ikataken ndai anak-anak Dibata enggo ibebasken kita, dan kita benar-benar menjadi orang bebas. Jadi adi enggo kita bebas, perhatikan, kadang-kadang me, adi la bage, aku kari sakit, e me masih dijajah ini. Kalau ndak begini, aku stres, itu masih dijajah. Kadang-kadang aku adi la minum kopi, puyeng, e pe ijajah denga e. Me ijajah denga, aku adi la ngisap, stres, e pe ijajah denga e. Aku adi la man sade, lemas aku, e pe ijajah denga e. Artinya, apa yang membuat kita dijajah? Perlu kang kita koreksi diri ya. Karena tanpa kita sadari, adi ngerana kita kerna kebebasan, Tuhan memang sudah membebaskan kita dari penjajahan bangsa lain. Tetapi i bas zaman IT enda banyak sekali yang menjajah kita. Apakah itu cara berpikir kita? Apakah itu keinginan daging kita? Atau orang yang mengikat kita dan sebagainya? Tetapi kita minta pertolongan kepada Tuhan. Sewaktu kita minta pertolongan bagi Tuhan, Tuhan akan menuntun kita dan mengarahkan jalan kehidupan kita menjadi lebih baik. Orang bebas, pasti dia merasa tenang. Ku ja pe tenang ia, e me adi kalak bebas. Adi kalak bebas, tenang kegeluhenna. Dia tidak terikat oleh apapun. Terlebih-lebih, apalagi melakukan kehendak Tuhan. Jadi, i bas kita mengisi kemerdekaan, yang penting jangan kita takut. Dan yang kedua, hidup kita, kita serahkan kepada Tuhan. Dan kita harus ingat, banyak ajaran-ajaran sesat yang ingin menyesatkan kita. Dia langsung masuk ke rumah kita tanpa kita buka pintu. Dia sudah masuk ke dalam otak kita tanpa dia bersahabat dengan bertemu langsung dengan kita, dengan gadget kita. Artinya, mari kita mengerti bahwa kalau ini tidak benar, jangan kita lakukan. Bagaimana kita harus mengerti apakah itu benar dan tidak benar? Kita minta tuntunan Roh Kudus Tuhan. Kalau selama ada tuntunan Roh Kudus Tuhan dalam hati kita dan pikiran kita, kita tahu pasti mana yang baik, mana yang tidak baik. Mana itu sesat, mana tidak sesat. Adi Dibata ras kita, kai kin la siangka, me bage. Tapi adi Dibata la ras kita, kai pe lo siangka. Si benar e pe siakap salah, si salah e pe enggo siakap benar. Itulah penipuan yang diberikan oleh dunia bagi manusia. Merdeka kita setiap waktu i bas ndalanken sura-sura Dibata. Merdeka! Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu ningetken man kami bahwa dengan kekuatan Tuhan, kami sebagai bangsa Indonesia telah merdeka dari jajahan bangsa lain. 17 Agustus tahun 45 adalah momen kemerdekaan yang Tuhan berikan bagi kami. I bas wari enda kami memperingati hari ulang tahun Indonesia merdeka ke-78 tahun. Ini semua adalah anugerah Tuhan. Ini semua karena kasih setia Tuhan yang Tuhan berikan bagi kami sebagai rakyat Indonesia. AjariNdu kami, Tuhan, untuk mengisi kemerdekaan. Dan ingatkan kami dengan tuntunan Roh Kudus-Mu bahwa banyak sekali ajaran-ajaran sesat untuk menghancurkan bangsa Indonesia ini. Sehingga kami dijajah dengan pola pikir yang tidak benar. Tolong kami, Bapa, dan Kau senantiasa yang mengajari kami, anak-anak kami, selalu hidup benar dalam tuntunan Roh Kudus-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubidur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulan roh Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit persadan kalak si badia, pengalemi dosa. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Genduari seh kita ngendesken persembahenta. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta. Gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta, si jadi tanda kita mpersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta, pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibata si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, si mereken kerina keperlunndu. Mari dage rende kita ibabai singer ras organis. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur bas pasu-pasuna, si simpar kerina man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempa Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata, man perjuma ras si erbinaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempa Dibata. Pengataken bujur man Dibata, enda bali ka tuhu gunana. Jadiken geluhta, kula ras tendinta, persembahenta si nggeluh. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempa Dibata. Mari bereken lebe kesempaten man banta guna ertoto sekalak-sekalak i bas kita ngisi kemerdekaanta 70 tahun si benaken. Ngataken bujur kami, Tuhan, 70 tahun Indonesia merdeka. Alu gegeh si berekenNdu, maka pejuang-pejuang kami ndube banci merebut kemerdekaan dengan darah dan air mata serta penderitaan. E maka pasu-pasuNdu kerina keturunen pejuang-pejuang kami ndube, anak-anak ras kempuna, gelah kesusuren pejuang kami pe tetap diberkati dan melakukan yang Tuhan inginkan untuk mengisi kemerdekaan bagi si lakoken pejuang kami. Bage pe ertoto kami nandangi kerina bangsa Indonesia enda, Bapa. Nandangi pemerintahan kami enda pe, mulai dari presiden sampai ke RT RW pe. Kerina pejabat-pejabat pemerintahan kami. Pasu-pasuNdu, gelah banci kerina pemerintahan kami melakukan yang benar, yang baik, terlebih-lebih mensejahterakan rakyat si rulo enda, bangsa Indonesia. Ertoto pe kami gelah gerejandu enda pe, GBKP Surabaya, tetap mengisi kemerdekaan dengan baik, dengan menciptakan anak-anak yang takut akan Tuhan, si berperan aktif pagi bas pemerintahan negara kami enda yang melakukan kebenaran. Pasu-pasundu kami, majelis, BPMR ras pendita pe, gelah banci kami ngerana kerna kebenaran si iturikenndu arah pustakandu si badia. Pasu-pasundu pe kerina majelis, BPMR, rikut ras Saitun kami, Moria, Mamre, Permata, anak singuda ras KAKR. Pasu-pasundu kami, sehat-sehat kami kerina, janah kami ngasup ngelakukan yang terbaik di hadapan Tuhan untuk mengisi kemerdekaan yang Tuhan berikan 78 tahun Indonesia merdeka. Tuhan Yesus, la lit gegeh ras kengasupen kami, tapi Kam dage tetap si masu-masu kami kerina. Terkhusus i bas tahun 2024 pe, kami sebagai rakyat Indonesia masuk ke dalam pesta demokrasi, pemilihan presiden, wakil, dan kerina menteri-menterina kari Bapa ras kepala daerah kerinana, rikut ras dewan pusat dan dewan provinsi dan kota. Ertoto kami Bapa gelah pesta demokrasi pemilihan umum pagi kerina berjalan dengan baik. Janah kami pe rakyat Indonesia ula kami nggit isogok dengan materi si erbahansa calon pemimpin e pe la iangkana nari kai erbahan si mehuli. Mampukan kami bangsa Indonesia memilih pemimpin yang cerdas, yang mensejahterakan rakyat Indonesia, yang takut akan Tuhan, yang mengetahui kebenaran dan melakukan kebenaran. Itu yang kami harapkan menjadi pemimpin negara kami enda. E maka, pedahndu kerina pengajaran-pengajaran sesat yang menunggangi pesta demokrasi enda, Bapa. Si erbahan perpecahan pe, bahkan di rumah tangga pe banci lit perpecahan akibat pesta demokrasi enda. E maka i bas 78 tahun Indonesia merdeka, kami secara khusus berdoa untuk pesta demokrasi tahun 2024 bulan April, semua berjalan dengan baik. Pemilihan yang terbaik. Kami akan memilih pemimpin-pemimpin yang mengenal kebenaran dan melakukan kebenaran, terlebih-lebih mensejahterakan rakyat Indonesia. Labo mensejahterakan pemimpin kami enda, Bapa. Tolong kami, Bapa, gelah kami pe sebagai rakyat Indonesia cerdas di dalam pemilihan dan berhikmat di dalam pemilihan ini, sehingga berjalan dengan baik. Tuhan, man kami kerina si pulung enda pe, pasu-pasundu, gelah kami pe tetap melekat dalam hati kami bahwa kami cinta NKRI. NKRI dalam hati kami adalah harga mati. Sebab kami anak bangsa Indonesia. Belajar kami bagaimana memberikan apa yang terbaik untuk bangsa Indonesia. Sampat kami, Tuhan, sebagai bangsa Indonesia, rakyat Indonesia, untuk mengisi kemerdekaan dengan hal yang positif. Endesken kami kerina anak-anak bangsa, anak-anak kami si nguda, Permata, KAKR. Gelah anak-anak kami enda pe banci ndarami pemeteh, banci ka mengerti akan kebenaran Tuhan. Seh maka sebagai generasi penerus mereka akan bertumbuh di dalam Tuhan. Dan Tuhan pasti memimpin mereka menjadi pemimpin, bakal pemimpin-pemimpin masa depan gereja dan negara kami enda. Sirang mulih kami bas ingan enda, sirang alu mejuah-juah kami kerina. Enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari dage sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 99 ibabai singer ras organista. Sada, Bapa. ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi alemin kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna mbabai kemerdekaan, nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Cek. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Bagi biasa silakuken maka apai kam si sekali enda denga erkebaktin i bas wari enda. Mari reh kam ku lebe lako petandaken man perpulungenta. Waktu kami persilakan. Ya, mari, apai kam si sekali enda denga ikut kebaktin. Mari, nah, mari. Kurang gedang tadi. Ya, jenda nari kam, ya. Cek. Sada. Cek. Iya, nggak apa-apa. Pada lanjut. Oh, lah. Tepuk tangan. Bergaduh. Ya, bujur bas kesempatan enda, kupetandaken man bangku lebe. Gelarku Ocen Octavianus Tarigan, bere-bere Subakti, kempu Munte. Aku tading i Raya, Kecamatan Berastagi, Kabupaten Karo. Aku ku jenda lit acara keluarga i bas kalimbubuku enda Surbakti mergana, ia impalku i jenda, jadi enda tujun kami ku jenda. Enda aku, kami enem sekeluarga, aku anak nomor 4. Enda me sitik kal bas aku bas perkenalen diri enda, bujur man banta, bujur man Dibata. Terima kasih. Saya akan memperkenalkan diri, karena saya tidak bisa bahasa Karo, jadi saya bahasa Indonesia saja. Marga saya, nama saya Irianda Surbakti. Ibu saya beru Hutapea. Terus kemudian saya tinggal di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan. Di sini saya datang ke tempat adik saya, Bapak Rahel. Ya, Bapak Rahel bersama Bapak. Ya, itu situ. Nah, mungkin itu saja. Bujur i bas kesempaten enda, kupetandaken diringku, aku tergelar Bapa Gebi Ginting Manik, bebere Sembiring Depari, kempu Karo sekali. Jadi aku silih Bapa Rahel, agina si nguda kubuat. Nce jenda pe lit ka mama tua, mama tua Bapa Niko Karo sekali, em turang impal nande, si barem bujur. Bujur man Tuhan, bujur man banta kerina. Enda perkenalken kami man kami. Aku gelarku Firdaus, mergaku Tarigan, aku bebere Surbakti, kempu Brahmana. Jadi, aku ndai reh ku jenda erkiteken lit urusen keluarga, emkap impal kami Bapa Rahel, sabap kami erimpal. Suakna nandeku sintua, mama tengah enda si nomor dua. Nah, jadi nande gelarna lit empat. Enda me ia sada nari, enda impalku, emkap anak beruku, Abang Nusantara. Ai anak beruku. Jadi enda me gelarna aku, kita tading i Desa Merdeka. Bujur man Tuhan, bujur man banta kerina. Bujur. Bujur, i bas kesempaten enda, aku penggelaren Bapa Gita Pinem, bere-bere Tarigan, kami ku jenda narohken anakta kuliah ia i jenda, bas UNESA, ras ia pe jadi permata bagi jenda. Jadi pengarapen kami ajar-ajarindu ia i jenda. Aku pe bage ngenca ngerana, bujur. Mejuah-juah man banta kerina. Aku gelarku Lili Beru Sipayung, bebere Ginting. Ita gereja i GBKP Helvetia Medan. Jadi mindo kal kami alu mehamat ras meteruk ukur, i jenda anak kekelengenta enda kuliah i UNESA. Janah pe pagi banci ia konfirmasi ras mamana enda, abang enda Bapak Kalpin, Bapak Alpin, i bas i ja pe pagi kekurangan anakta enda, mindo kal kami gelah kam tetap si ngajari ia i bas kota Surabaya enda. Si bage me ngenca beluh kami ngerana, Tuhan Dibata si masu-masu ita, mejuah-juah. Melala bujur, gelarku Rosmala Dewi Beru Munte, aku bebere Manjorang. Tujuan ku Surabaya enda, em naruhken anak kami, memang ia la ikut, ia kuliah bas UNESA, jurusan Teknik Sipil. Aku reh ku jenda em erkiteken temanku Ester Beru Ginting. I ja erbih kami jumpa, ajakna aku bage, lit kebaktian gereja GBKP nina, meriah ukurku age. Amin agia kami la jemaat GBKP. Kami memang jemaat GKPS. Bagem lebe bere si kuturiken, melala bujur. Kuakap enggo banci kundul, ya, bujur i bas kerehenndu sekali enda.